Joko? Tam jest. No leć! No leć. Gdzie jest patyk? Szukaj! Prąd Szukaj! biega. No już teraz nie znajdzie go. Joko? Nie chcę. Ona tu stoi, tu jest jeszcze płytko. Widzisz? Widzę. I tam nie. A ona by popłynęła tam daleko? Tam daleko lepiej, żeby nie płynęła, bo tam może być faktycznie za duży prąd i wtedy to nawet ja jej nie pomogę. Ale czy ona popłynie? Nie, myślę, że się nie oddali, ona się dość pilnuje. Gdyby to był basen, gdzie można wprowadzać psy, No. się ubrała i skoczyła do wody tak, Chodź. No, kaczki też się z nas śmieją. bez niej. Mogę jej rzucić? No rzuć, tylko staraj się za nią. O! Dawaj patyk! To są za małe patyki, wiesz? Ona je gubi i nie interesuje się nimi. Musiałby być jakiś większy.